Shalom. Selamat hari Minggu. Huria na nihaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, taparade marohata lau marsaor doho di bata di bagasan mingguta saderion. Dinarap hita di bagasan joroon nang dijabu di pardalanan nama dohoti permingguos saderion. Anggia ma parsaurata makorhor las niroha doho dame di bagasan ngulutabe. Tau hasangapod di Tuhata Yesus Kristus atong marhahohom mahita satokin. Amen. Tapuji matuhata sian buku edde nomor 10 ayat sada dohok tolu. Di bagasan guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Ay hapor suhon nami namartiki jalan naing porsanon, ido patuduhot di hami hasangapon na sumurung, na lumobi hamulion na sa leleng nileleng na, asa hutaw hilion hami na sotaridai, dangtung nataridai ay parsatokina do nataridai alay na manotong doro di saliling nililing na sotaridai. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, moloholan siad diri nami hurajumi, tung nasotamado hami jongjong dia dopamu nasun badiai, alai tung nabalga situtudo asidohot dengan nibasam di hami, alani i dipatalup jala di perbadiai hodo hami, laho pasangapoko, marhite-hite hata nang pabahenan nami, di parhatopot rohanami do, molo so alani pang donganionmu tung so tarulahon hamido nang ahana hobar tulomo ni roham usehon matodim na badiai tu bagasan rohanami asa tarbain hami manibangi akka hobar tuhatam jala asamian hami di bagasan hatam marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita.
tabigema lagu pujian sian ina pada hari Kamis. Tapuji matuhatta meredde sia buku edde nomor 227 ayat sada dohot tolu. Oh,
Tabigema hatani debata patujolo ni jamita turpuk dihita di minggutta sadarion imana tersurat di Filipisada ayat 21 saha tutulupulu. Filipisada ayat 21 saha tutulupulu tajahama margetian songonon ma hatani debata. Ai Kristus dohang ulua diau jalalaba donang hamatean. Dua sadomanosa kau malungu dua borhat asarap dohot Kristus ay dumenggas situtudoi Alai rumikot domia di bagasan daging alane hamu. jala makkaposii huboto ma mia duau jala tinggal rap dohot hamu sude laho patibul jala pahissa hapor muna. Asalam sumurung pamujimuna di Kristus Yesus. Marhitesian au dinaro au muse Tuhamu. Asal tu barita naulini Kristus ma pahobar hamu parsauram muna. Asa huida di hamu dinaroyau manang hubege taringo Tuhamu. Tagap padaudau dope pabua nahot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni toddi jalarap marukil marsada ni roha maka porsiai barita nauli. Unang maolo hamu pabibiaran niaka alu di hagia ahape tadani hamaguana mai di nasida alai di hamu tadani haluau do dalasia debatadoe. Ai pola dia siniro hahot tuhamu marsitaonon humokko Kristus dada holan na makaporsiai ibana. Dala di hamu do noeng parukilon naung idamuna diau na jolo jalana binegemuna noeng taringo tuau. Songoni ma hata ni debata martua ma akan na ubege hata ni debata na peopsa jala na mangula hossa. Tabigema lagu pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji matuhatta sian buku ede nomor 425 ayat sada sahat tudua. Huria nani holongan ni Tuhatta Yesus Kristus di pardalanan ni ngolutta si ganupari gudang tabulus hamaulod dohot hasusaan gabi bui hita marlau dosa biak kanamar keluarga di parsauratta si ganupari tarlumobi ma diadupan ni debata atong Roma hita tujulona marsoba jala tasolsolima dosatta na gudangi lau mangido hasesani dosatta martang yang mahita di bagas rohatta. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak di debata na tibuli, rodo hami marsoba di jolo ni patmu na badiai, na tinobu di labang haleaon, hinorhon ni hadusan nami na jati, sayunang madihagigihon roham hami na marlapu-lapu ala ni dosaon, paiyas jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu, asamanahan hami sahat rodi ujungna, pauduk marohanami tu bagasan panol solion dohot hamu baon ni rosa asa taluk parbue ni ngulu namion gabe uap na khusus di jolom asa nasa gugu ni pabahenan nami papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham i mana sotupa sumurut sia sude jolma nama kaholongi dohot nama kahongluhon hatam pargugui marohan ang haporsion nami asalam margugu hami jonok tulab bumi jalaunang mapasobu hami tergugut ala ni hagalion nami alai tugu jala ramoti mahami totong asahot hami mardala di dalammu nasitong jala nabadia amin tabigima baga-baga ni debata taringa tuhasesani dosatta asahot do narumikot di hitaon adong do di hita situa ni malim nahudul di siamun ni habangsa hatong amon na di Banua Gijang di baheni tarbay ni bana do paluao sadok akkana majonohi debata marhite ibana ay na mangulu do ibana totong laho mangodihon na sida hasangapom ma di debata na di Gijang. Tabigima edde pujian sian paduan narwastu.
tapuji matuhatta marhite bukedde nomor 504 ayat sada dohok tolu. Patik ni debata di hita saderion, ima patik di hanguluan ne baru, ima na tersurat di patik parjolo saha tupau patton. Songonon ma hatani patiki. Audo Jehovah debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, na paduahon. Dang jadi guarommu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohok na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan, na petuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay honohum na dusugut akkana marsineang di goarna. Paupatton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa si ulahmu. Alayang go ari papituhoni, ari para dianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homalung mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam, ay dinaonomari do ditopade bata, langit dohok tanoon, laut dohot nasai sina, dungi maradia doibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para dianan nai jala di parbadiai, songonima hatani patik, atong rak mangido gugu mahita tutuhad debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Tabigema lagu pujian sian kor ama.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 420 ayat 2 saha tutulu. Taha tidak koma hapor siaw tai, songon na hinatidak kon idongata sa hapor siaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na manopalangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman ni tubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siatot di porbadia, adorak sobuguan. Ido tuhata na manaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tabigema di pujian sianya na kota PP.
Tapi gema tabahan ititing dihita di bagasan mingguan. Huriani tuhatta tabi gema songon tabahan itikting na masa di minggutta sadarion Minggu 24 September 2020 na perjulu ibadah penghiburan di rumah duka di minggutta sadarion 24 September 2020 dung salpu parminggotta Arianon patu pota do acara pangupulion sian huriata ibagas ni nyonya marpaung situa borusiahan nama ringanan di Jalan Bunga Cempaka Pasar Tolu masuk sektor 5 napa duahon namodding nunga perjulo modding amata Dr. Ramlan Kembaren MAP tutup usia 63 tahun. Nah hinabaluhon inata Dr. Bintang Boru Marbun nama ringanan di Jalan Jaheraya nomor 70 Perumnas Simalingkar masuk sektor 12. Jala di Bagasan sadarion di Patu Pahuriata do ibadah minggu siang di rumah duka. Songonima tambahan ting-ting namasa di huriata mauli atema dihita. Lau manumunumu hatani di bata maredde mahita sian bukede nomor 465 ayat sada ro ditolu.
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Horas madhita saluhutna. Nama nami, ina nami, dot akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Hata ni debata nagabe ojani jamita di mingguta sadarion. Imana tarsurat di buku ni aparjul sada Musa bindu walu mamukama siana 15 saro di ayat 22. Sada Musa bindu walu ayat 15 saro di ayat 22. Tabuka bebi belta asatajaha margati soring. Kita mulai. Jadi nina debatama madok sinoak. Paruar marap dohoto nasa binatang sia nasa namar daging. Akapidong dohot pinahan dohot nasa namat jiri ditanoi. Asarodot nasida jalalam torop ditanoon. Ruar masian parawi dohot sude binatang. Sude guluk-guluk, dok sude pidung, sude nama jiri di tanoon, masih bawaan macam nabi. Jadi dung dianggo jahuba uap na hucusi. Nina jahuba ma di bagasan rohana. Dang be ulahoku manurui tanoon ala jolmai. Aina jado pikiran ni roha ni jolma sian setete konna. Jala dang be ulahaku mangaragehon nasa namangulu songon nahubaeni. Ima sahatna debata paulihon hanguluon di bangsona. Debata paulihon hanguluon di bangsona. Dia kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Ra disudehita na pungudison barita taringot tu aek na sumar. Songona tarsurat di buku musaon dan bes gebe sada barita na asing barita na baru alai molo tak coba tak pamanat majaha taringot tu barita aek na sumaron olodo gebe tu beragam pemikiran nasipata boy gaibe ganggu roha manaka porsiao ni colma. Isarana madok. Tung pulut maroha ni jahuba pasobuhon hala namalgi palgi mangido tolong ditiki. Dang diloas masuk tu parawi. Songo dia do holong ni roha ni jahuba disi. Alanima dia manami inanami akadongan na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus. Obar tu pembacata di manukuton naing diarahon roha nang pikirata asa dada holan sian rimas ni debata idaota barita aek nasumari. Obar tu pembacata disungguli ditaringoti dok
dung diida debata di tanoon nungalam tu deakna hajahaton ni jolma nunga lam tu deakna hajahaton ni jolma. Nah di bagasan roha do pikiran ni jolmai aka naroa do tahitahina. Kecenderungan hatinya selalu berbuahkan kejahatan. Jala dada holan jolma ujui. Alai saat tunuaik pe kecenderungan hati manusia senantiasa berbuahkan kejahatan. Idom bena hiado tiki hadong sada padohan. Kejahatan terjadi bukan saja karena ada niat, tetapi kejahatan terjadi karena ada kesempatan. Itulah menunjukkan patuduh kecenderungan hati manusia yang selalu berbuahkan kejahatan. Di mana ada kesempatan akan lahirlah kejahatan itu. Alani dia manami inanami na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus. Dung diida debatana masai di tanon. Gabi di sol di jahuba ma rohana ala tinopanai jolma di tanon. Di sol-soli jahuba rohana jala lungun rohana. Dia manami inanami na inaklongan songon sadana tua-tua natoras apalagi akaina dina sorang sadadana guklas ni rohado di tonga-tongani keluarga marlas ni roha alai di pudian nyari mola binereng pangalahon ni anakon boido gabe makorhon arsak gabe lungun ma rohani natoras mida pangalahon ni anakon molodang sesuai nahinirim ni natoras alani wajar do tak pahami ongona di sol-soli jahuba rohana jala lungun ala jolma natinopayane itopa jolma itu miru rupana alai ternyata dang hobar tulomani rohani jakuba nani ulahon jolma alani disakapi debatama naeng ripasonon na jolma do nasa natinopana na ditanoon naeng ripasonon na alai mauliate ma di dewata nakpengas terimas jahuba lau mangaripason colmaido nasa nadong di tanon didodong se dapotan asini rohado sinoa sada jolma nabonar jolma nadaulat jolma namar parange dongaton jakuba dapotan asini rohama di pabotoh jakuba do tu sinoa sakap nai na naing ripasonon na tanoon alai di pabotohon jakuba do tu sinoa na naing tetap ramotan ni jakuba do paluon na do sinoa dohot aka ianakon na keluargana lau pasauton sakap nai disuruh jakuba ma asa dibaisi noa sada parau kobar tu ukuran naun ditotuhon jakuba
Molo tapayutihut pembacaan taringot tu parawi termasuk parau nabal gado. Jala didok saut do dibaen si Noah songon nati naunah ni Jahoba imalo mabait parau. Nah tapi ketaatan ni si Noah lah mabain parawi makrohon ragam ni ejekan kecaman cemohan ala mabain parau di tempat yang tinggi di daerah pegunungan. Idum benar saya di rehe dongan nama ibana ay naung loak do naung riti do si Noakon pola di bayan ibana parau so binoto manang tu dia ibayanonna dina ditogion si Noa kakadongan na asa ulo lo mabayan parawi tarhona lo rak mabayan mangurupi si Noa balik sa rehe do naro tu si Noa alai nagpesongoni tongdo dibayan si Noa obar tunani dok ni Jakuba. Kadongan na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus kata. Dung dapot tikina obar tunasi nakapan ni Jakuba. Disuruh Jakuba ma si Noa dohot colmana dohot ianakonna dangsongani colmaniaka ianakonnai do sapasang masing-masing binatang nasing asa bongot tu parawi dung bongot nasidat tu bagas ni parawi dungi Roma aek nasu mari tutanon didok pola 40 hari 40 borngin lilingna jala mangalatap do aeki di tanoon 150 hari lilingna 150 hari mangalatap aeki di tanoon amana terjadi marhite aek nasumari jala selama 150 hari mangalatap aeki di tanon matema akka suasuanan akka po matema akka binatang matema nang akka jol mana adong asing ni akka nadi bagasan parawi holan nadi bagasan parawi do namangulu namalua sian aek nasumari na di luar ni parawi sudena mate yamanami inanami na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus dung mahiyang sisik ni tanon didok Jahuba mamuse tu sinoa asa kaluar ribana sian parawi songon panguluyonna di parsuru ni debata mabaen parawi songon ido tong panguluyon ni sinoa dina sinuru ni Jakuba ibana asa kaluar sian parawi kaluar ma si Noa sian parawi duka luar ibana sian parawi di ida ibana ma namasa tano naung mahiyang tano dung salpu aek nasumari dang jupang ni mana bedisi hanguluan dang adong be ngamate sudi alai di idai bana ma dipahami bana ma sada waktu naik baru sada situasi naik baru
hal na baru nungaro. Jala ima tikina di debata. Lau pakon mapain. Lau paulihon nasa na tinopana termasuk jol manau tinopane. Naing paulion di debata tu situasi tungolu naik baru. Dungi dung ruar sinoak sian parawi dang na parjolo di paulibana bagasna utu inganan permiaman ni keluarga na yang akona dak parjolo di paulibana ladang na alai duka luar ibana sian parawi na parjolo di patupa sinoa ima pajong jokon sada langgatan ni jahuba ido na parjolo di patupa sinoa sada langgatan ni jahuba arite langgatan ni naing di patarido ni mana panguloyon na tu jahuba naing patarido ni mana ibadah penyembahan tu Jahuba naung paluakon ibana sian situasi aek na sumari di pajongjong ibana ma sada langgatan dung di pajongjong ibana langgatan ni sian natang naganjing dipilihon ibana ma pilihan si tutungon pilihan tu Jahuba mulai ma ipabotohot di si penyembahan ibadah na parjolo sahali na pinatupa ni na binay ni cholma dung salpo aek na sumari kadongan na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus dung dianggo Jahuba uap ni na khususi uap pelean si tutungon na pinilehon ni sinoa tu Jahuba didok gep lomoma rohani Jahuba boy dohonon songon ama-ama panugut nai manganggo uap ni kopi songonat abuma pakilalan ni mana songonima kembaran Jahuba di uap ni na pinelehon pelean si tutungon na pinelehon ni Jahub sinoa tu Jahub lomoma rohani Jahub nyamanami na inangongan dia do pengaruna dung di halomo Jahuba na pinelehon ni sinoaki gabe didok Jahuba ma di bagasan rohana dang be ulakon ni debata lau manurui tanoon taingot do dung madabu col mai tu bagasat dosa dohot do gabe ditorui debata tanoi alain waeng di pai baru Jahuba ma situasi dung aek na sumari dido ibana daktor wokube dang ulokube se manurui tano jadi ui madohonon hari ia tano portivi na tainganion dak tano nahonatur balik sa tano inganan na pinasupasu ni Jahuba dungi muse diuduti mana diuduti debata muse madok dang be ulahokku mangaragehon nasa namangulu marhite aek nasumari dang ragehon ini Jahuba be nakpe didok rohani jolmai sai naing mangulahon aka najat sian siete ketekon nakpe sai najat disakapi
Jolmai mulai sian sete ketekonna alai dang ragi hono ni Jakuba jolmai marhite aek nasuma. Jani naik taida dia manami inanami nainaula. Molo sian sisi logika pemikiran ni jolma. Songo suku-suku nakeni tung pulut marohani Jakuba mida jolma nabalki palgi mida mangido tolong di paso bu Jakuba songani seolah-olah dangadong holong ni Jakuba di alai marhite pembacaan waing naing di paboton sada perspektif nasing sada pemahaman naik baru sia siduk nasing bahwa aik nasumari dipakai debata lau paulihon nasa natinopana lau paulihon aka jolma bangsona nama ngulu ibana yamanami inanami nah hinakolongan di bagas Kristus Yesus tuk do gogo debata lau paulihon saluhutna tuk do debata lau pai baruhon saluhutna jala di bagasan Kristus Yesus tong do di patupa debata sada tindakan laupai baru konjolma pardosai asa marhite Kristus Yesus jolma pardosai gebe dipai baru se idom bena dido nasana di bagasan Kristus nati nopa naik baru mai nunga salpu akan aparjoloi nunga roh naik baru jolma na parjoloi situasi na parjoloi nunga salpu nunga robe situasi zaman naik baru di bagasan nah kita pena pungu di son marhite Kristus Yesus songo na didok ni Apostel Paulus mula di bagasan Kristus Yesus kita dada holan sekedar di Pauli alai nunga gabe di pai baru hita dido nati nopa naik baru mahit sehingga marhite selaku jolma naik baru di hita naing ma songon nabi nain ni sinoa saya terus menerus beribadah tu jauh terus menerus memuji Jehovah madok mau lihat itu dewa. Nakpe mungkin debas ya kita di pardalanan ningoluta. Kimolo taingot-ingot sudena masa alani pengaruh manang dampak sian pola kesalahan nataulakon di tiki hari-hari naung salpu. Molo tung adong dampak kesalahan-kesalahan di tiki nasalpui. Nuaing disungguli tu kita. Tuk do Jakuba lau paulihon keadane. Tuk do Jakuba lau pai baruhon keadane. Asa marhite danu pita. Boi yakin bahwa holong ni debata tu kita. Dada holan rimas na pinatarida ni Jakuba. Alain nuaing di bayar debata di patarido Jakuba tiki parasian asa ganupita jadi parsidohot mahita di Pauli jala di pai baru di bagasan Kristus sudah situasi natadopi molot tumpe satu tikion udang dope songo naso pinarsita ni rohata na terjadi baik di bagasan Kristus Tuhata doh di bagasan waso dot gugun itu hata tuk do ibana lau paulihon lau pai baruhon marsangak ma debata amin mau lihat Tuhan di hatam nabi naritahon di parminggion nami apala di tikion atong asiroham pasu-pasu jala lopokom mahatam
nabi naritahon di parminggion nami tu bagasan rohan nami gandu asa hatami gabe gogo nai baru mai di pardalanan ni ngulu nami mau lihat Tuhan. Nah ini Tuhan di tata podo suderu asni huriam nah rodi bagas parminggon mau lihat Tuhan di sude aka dadengga di sude aka silas ni roha naung pinasahatmu naung jinalo ni ruas ni huriamon marhiti aka kesehatan marhiti aka keberhasilan dor aka pertambahan usia sude nele Tuhan naing buat kami mengarau kami lam pasohoton diri nami Tuhan. Ngasong dari Tuhan tong buat kami ruas ni huriam na mengalami pergumulan satu tikion na bergumul marukil di pekaulipan si Ganupari na marukil di tonga-tonga ni rumah tangga kekeluargaan na marukil di para karejuan nang songoni na berukil di kondisi kesehatan ho mali Tuhan otoktong maparguguyon nasida asa diragam ni parukilo na masa tonga-tonga ni ruas priami buitong di ida nasida tanganmu nago kuasoi nang songoni li Tuhan tong hubuak kami ruas ni huriam na di bagasan arsa ni roha ima keluarga marpaung inanami sintua borusyahan nang songoni keluarga kembaren inanami boru mar ho mali Tuhan na pabengeton na mangapulinya sida di arsak na masa di nasida pala di mau lihat Tuhan mari Kristus Yesus Tuhan jala si pangulukan martangia kami Tuhan mau amin. Mari deh hitam. Hatani debata nama makulingi roha dot pikirata di nalau pasahaton peliata imana tarsurat di pesalmen 56 ayat 8 saro di ayat sia. Leo kamu ma di Jahoba kamu lioni goarna buah kamu ma si leon lehon dungi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna marsoba mahamu tu Jahoba marpakeana marhaduho aka hitirma maradupun ibana ale isini sadok tanoon amin tapasaat ma peliat.
rap jongjong mahita. Sonang rohata martangiang mahita. Alede bata manami na di Banua Ginjang. Di parhatopot rohanami dosian udut ni rohanami. Kodo mualina saulibasa namali utus. Isonu pasatami do pilihan kamuletian nami tuho. Saya jalo jala pasu ma pilihan nami on. Asa gabi dalam panidangion parsaoran. Dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pelean na kubar tulo menirkam. Jala parsidohot parohon harajonmu. Holong hasitongan dot adameommu di sadok portibion. Buhai marohan nami marhiti hiti toddim. Asai saya toktong hami madok mol yate tuho. Di bagasan goarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Ginjang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai sahut malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Ginjang. Lehon madihami sadarion kanguluan siap hari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame dok lasni roha selaku halak naung di pauli jala di paip baru Jahoba jaloma pasu-pasu nasihat debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakkan Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho didopakkan Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim.